Hello guys, good afternoon and welcome back to my channel. Tabu ke boro thangnai dibo nijora dibor. Oh ma sal kitcha pun ki ho gya yango sal kitcha pun ki ho gya asbe kesango sailak pure hanche kelei mang si tong siu kesang mane kelei jak. Topun tam le khanyai sing tabuk Maichaya para thangnai anpukra jik song keisa song ilimi song ko thangpai kya ang jano na sing dong office ni angke already to 2 o'clock tongai pai kya bini lunch time botak phainai angke duita to bajir silai thangka abo na singi dongo prai 3ta rogo sing thangnai bini office rok paiei tamni bagi thangnai hingkai to chin deborma rogo saidaman maya saimia but ang nong no sawan je saiman ka to saiman kana je saimia ka to saimia borong ni yango hingke mai kwtal mang hangka mai kwtal no chalayo hunta ote pal khai dagi gusti ring layui jan ni dagi gusti hingkai cousins rok sibling rok jotono mili ui chalayo hunta hingke abono tabuk mai kwtal chanai sing chini borok bo chalaina but chini borok mutike da sang saimia chini borok minjon de deborma rok dagi bongso khobor rilai saimi anga bokhe angke to mai kwtal chama ke saimano mohai ke chamani usuk panda kotro ke chamani kang saimi ata angke borok sung ta mai kwtal chuchu songni nogo chuchu songmi no ma bai tongo ta chuchu ka mama sikon bai angke bong nogo tabuk chainai koitari sumjak guys ang nong da khlok kan iko mo sakani bisingni oh ma koitari sumjak ategino ano kotor haike nuk tongkhana kokrei asake kesango mo kesang mani kun khaina kokrei thangnas nango hongkai to ma thangsinai abor bai kesang kusong yoglia sing tak thangnai jan phaya ko bo phaya sini ang reding tongka phaika jat thangka jata phaika thangka ge norok bai aro thangai malai leinai kesang mani Saku mai salai tong rok anjuk kahamda anjuk kahamda itu salai di yang nak grate beri kahamsa na halia Maichaya paran borok mai salai di kaham kayoi ya korena okarani te sabno iko nukjak iko nukka jotor kaza kerang lagi bisio bahai tong ba yong som kahamda blok khai tong da tau ba ang nung liam le ang khaya ka te baluk kha da he yang tia joto no di por kaham kereng ka paisa lai de layu yang na hada photo kaisa na hagana nai ko ba nai thok salai di akon ali pakai de nó phải mà đào bao lúc tít tít đinh lên đi cả hầm là tông nương 지금 전화 신디 하면 걸 가는 거야? 감이야 잠깐 와 팔게 하. 파요 셀레브리티 동거 파이라 셀레브리티 Gamna som funung dai. 파이그라데 셀레브리티 뭐 이거 또 그냥 해놓고 뭐로 사냐 해놓고 Hello. 뭐 양고서 사냐 해놓고 하나지 Anh 닌 양고다 그렇사. Hello, honey food, hello.
나만 공대요 못대요 못잘래 아니 소리 쳐야 못 파이 소리 뭐 아우 그런 소리네 오차. 시끄러 능 뭐 사시 동거 나라 이제 뚱뚱뚱뚱 양나 하그라디 뚱뚱뚱 뚱뚱뚱 양 그때가 있어 뚱뚱고 cái sang mà nè mày tùy sao vậy cả tại nó có thằng này nó có thằng này 엄마 마시아 봐라 마시아 왜 탄가 승진이 마시아 봐라 탕파있잖아 파령어 그 상만이 딱 쓰는 거 속봐요 거기 잡아지 가 따복 6 부석 거기 잡으석 뭐 봐지 가보 딱 넣고 속봐게 616가 616 cái sang mà này ta khai nó có sốc bay cả nó có sốc bay ơi tòng lại cả thường lại cả nó tí nào làm đàn khai con bẹt không lá một cái yêu ăn bagi bẹt pai tu man tini aroni titi ni yak ni titi cikoni titi gurusan ya Maichaya khuda nok tak tisa Maichaya khuda to tong thoka tini thu thung lai kan no ro nung khai belai thungjak jana thungjak ya biko hamju katal belai khai kasang kha ke aram bonang kha mui ro belai hen thoka chu songni aro ni mui mama chi kon chong aro ni ka ta kha to no sopai ka no ko sopai ko ta achuk lai tongo nga ko ro salai tongo oma ke kha khai no rani video no hamja kana like khai kana ne kisa like khai share khai subscribe khai ta pok di nga comment khai ji Maichaya para wo mai katal chai femani mai ke saya para fo tisa mai katal ka chai femani da ki gusti ro batini malai lai kha belai khai kha tong thoka okay hikota abonta abo Maichaya para nok to saima no an blog no jagin chimi nai tong nai rok khai to continue regular nai tong nai to saima aban bakra jagni para ke jan songni ke bin na song para lai khata ke angbo aro ba joton jak chini gusti mang kalai khata ang boro kaijak phai kyang ta joton aban gusti kalai khata hangge bye bye tisa haino ro by next vlog ma lai bye